Kedamtang Aro niphai phli arni KSA Dolamara aro lapen AASA Dolamara aro atum bagan keparlo ajok thang kachingthur asai dengde pu ajok BJP Basagaon Local Committee atum lamvoi kipi. Local Committee amaiphu Sarsing Rongpi pen ajok Dolamara bagan along kopipi a-scheme si keklem ma pachini ponpo. Orunodoi bang 29 asarpimar atum aphan piponlo. 2019 pen 2022 aningkan an PMAY-G ahem hum 26 piponlo. Adirding klui pen namghar kaheno adim akimi kimpilo. La-an chot ta kalisi power block atovar pen chenglok kadokave son 21 a-scheme pen Dolamara bagan Adivasi atum kedo ajosi sai klemponlo. Lasi AASA atum pen kipu MAC Richard Tokbi lapen BJP atum kachingthur asai nangklemkle pu kipu ke chokche pusi Rongpi asangho ningjepon. Akorte ingjir atum penang an BJP sorkar lapen non kikhibom local MAC Richard sir aphuthak aphan penang an kechokche karbok mate thang a-development ta ave pu labangso alam keningje lapen media angno labangso alam kipu lake ahok kali pusi nelitum ahin pen pini clarification kachipiji aphansi pini nelitum puthot media korte atum aphan chehangthu nangkoklo. Lasi lahenlo non annual action plan Dolamara bagan along 2019 pen 2020 pen chenglok 2022 an angbong keklemtang lapen non keklembom akam an lake son 21 an akam already Dolamara bagan aphan kipitanglo. Tea Morcha maiphu Rajen Tanti kaningjepon ke Dolamara bagan along kedo hemepi bang 14 atum aphan widow pension pilo. Lasi AASA atum kaningjepon lake kapachobai thektik pusi arbokpon. MAC Richard Tokbi pen ajok kesung kepho keso ke-un-e atum aphan akerap kipi theklongbom pen ajok alangliphansi cherapdunbomji lapen ningkan 70 sose Congress atum kachari ahut Dolamara bagan along thang asai klem thekthe seta BJP asong lapen MAC Richard Tokbi non ningkan 5 angbong kachingthur asai keklem ke choro re un-e pusi ningjepon. অধিবাসীসকলৰ কোনোবা যদি বেমাৰ আজাৰ হয়, তেতিয়াও তেখেতে আৰ্থিক সাহায্য দি পেলাই বেমাৰ ভাল কৰিবৰ কাৰণে পৰিয়ালবৰ্গক সহায় সহযোগ দিয়া আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। আৰু কোনোবা কাৰোবাৰ ঘৰত যদিও মৰে, তেতিয়াও তেখেতে আৰ্থিক সাহায্য দি সহায় সহযোগ কৰি অহা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.